Godmorgen. Malitsigut 100-nngornikuugami. Qujanaq ilinnut, aamma ilinnut. Kunngis qujanaq malikkatsigut, Kuupik Kleist qujanaq malikkatsigut. 20 kilometer arpalerpunga, Ivalu sukkileqataalerpoq. Arlaannik ippassaq qappinnikuunnginnami. Ersinngilanga. Utaqqikatallunga nuannissannik. Nerilaariarluta aallassivugut. Kia timinni Odensemiippugut, sissama avungaarut arpassuugut takutissavara. Ippassaruna allakkaluaratta 40 kilometer cykelerniarluta. Taava kisianni takulerlugu aamma kingullermik filmiliorpugut arpammat neriorsuereerama 20 kilometer arpanniarluni. Taama alap erinisunnikuugama imaalluni arpalerput ila taava. Skidt milliard, aap. Kisianni kaffisoqqaarpugut, ullaakkorsiupallalerpugut. Aap. See. Ippassaq pissinnikuunnginnami Ivalu arlaannik ullumi susariaqarpoq, nassaarumaarpunga aqqutaani. Pissikkialerpugut. Sila nuann. Aamma kani immaqa apuukkut attaala. Wow. Kisianni inoqassappat uanga sapiusallunga. Apuuppugut. Aajuna pissittarfik kisianni inoqaasappoq. Uanga sapiusapparaluunniit naqqataangaarmat. Arctic attartortakkamik. Ikka. Pissinniarit. Pillugu. Immaqa. Soormi tamat. Immaqa. Uanga maajukileq. Naa, uffarniarpoq maqo. Salvaanniumaju. Aana. Illit. Maajunnarnermut uterallarpugut, allamut ujaasilerpugut. Uagut sapiisiinnaleqaaq. Itsusaannarallarmat qamoq qaqeriar. Aa? Qanormi ititsi ajunngilaq, qamoq qaqeriarla. Hai. Aam. Soppasi. Nilleq. Naa. Kakkaak sapersi. Ilumut. Qaqaqipallaannarit. Ii. Ii. Tiguya. Naamik. Ersigaa. Annanniusissavakka, annanniusissavakka. Ai, siippas. Qujanaqaaq pissinnginna. Taava tummarfissaq imaat. Musli qanorma. Naanillerpit. Naa, ilua. Ikki, uaniittoqarput. Uanga pissiffissannik nassaaraluarpugut kisianni maajun ersinnaq. Uasus. Uagutsinni Academyni. 20 kilometer sissamut. 4 timer. Pisullu. Arpallugu 2 timer minussiaq. Aallartippugut 0 kilometerimiippoq. Arpalluarina, malippakkit. Aallartippugut. Uanga batteria qamillugu. Aallartippugut. Aallarpugut. Juhu. Kilometerpugut. Aqagulu nalliuttumut qaaqqusaanikuulluta qanorluunniit uisanneqqaruluussaaq. Ajunngilaq. Kerteminde 19 kilometer. Suli arparujoorpoq. Qarleeqqanik sponsoriusumik qujanarujussuaq. Karl Brandsen Norsa HC. Ima normua perusukkussiuk kommentarimi allaannassaasi. Kerteminde 16 kilometer. Maanngaanniit siumuinnaviivissuit ingerlassaat 16 kilometer. Nuann', sila iluaq kiaruluunngitsoq. Uangaasiit kisianni atisakkanngujunnaarpakka. Aana. Kertemindemut 14 kilometer. Wii! Naus. Pattattuussiinnersuun Ivigakas oqummiukkukku qasujaannarpaat. Qujan. Una kas unissimavoq. Kisianni Kertemindemi apuukkutta takujumaarparsi. Aa. Uuminnga unissimasoq kisianni suna tamangajaat filmiliorniarsaralugu. Immaqa massakkut 9 kilometerimiippugut. 11 kilometeriinnanngorpoq pauserpoq. Energidrikkitorniarami. Qanoq pillalerpinga? Angerlamut cykelissuutit uanga busserumaarpunga. Taava 40 kilometerissaanga, 20 kilometer kisima cykelerujuussaanga imannak atisaqarlunga. Kakkappasil. Kanngun. Naa, affaa pivoq, qasuunga. Kisianni uku sapinngilagut OB. Danmark. Naa. Niukatoorumajunnaarpoq. Naamik allarpoq. Slipknotikka appippakka remixer sukannartoq. Qitillattaanga aali 10 kilometereerpoq. Qanorluunniit qaangiuppat arpareeruni maratonernissania takorluulissavaa. Qasusukassaavoq. Suli 8 kilometer. Ingerlarsorujoorpoq. Tiaavul. Uha. Uu, sunaana. Ima nuivarput. Kaatipi. Immaqa unu alianaaruluussaaq efterskolerfikuat eqqaaniippugut. Huu. Luksus. 3 kilometer endnu. Apuutillius. Sukkatsipput immaqa qiimmaallalluni. Arriillingaatsiaraluaratta. Aajuna Kerteminde 2 kilometeriinnanngorpoq. Wow. Arparujoorpoq. Naammassiliivittoq. Ajo. Kertemindemi pivugut. Nakkangajak. Aa, niukka. Aja. Net. Aja. Hej. 20 kilometer fra Odense. Naa, ja, 3 kilometer kingulliit tunniutiinnannguaq. Qujanartumik tapersersuisaqaatit nappipput. Angunnguaq Møller. Tapersersuisoq Stenian tapeerinneq nassiussuisaaq. Sukannertut. Qujanaq apuuteqaaq. Nalukkiaq uttaliuna. Ila. Taakku takuliuk. Sissamut. Immaqa kilometer qassius, 2 kilometerinngajaat cykelimik paarlaatilaartugut iluaa. Niuk pisunik ajulaaraara. Inuit marsingaatigut qiviaqattaartut tamatta arsaattartunik uanga iluaalliorujussuaq. Unammiarattami Teaterimi FC. Sissamut apuuppunga, uagut utaqqeqqaarpara arriitsumik cykelikatallugu qimaannarakku. Ikunnuilerpoq. Tala. Iluaq. Kisianni aqqarfissaq qeqquaannangajaaq. Nuann. Ivalu, aalisakkami. Sungavinuna? Danmarkimi uanniit pisaqaqqaartarpoq alakkartigu. Sala. Mikisuaq. Uumasukasik pisaariasaa. Qanoq pisaarigakku? Tunuani ilaataqissoriarlunga. Aap. Naa. Aap. Bye. Qaqilaalertumut. Pisaqaqqissavara? Naa, pisikkisaanngeqaaq. Naloreeratta massakkut grillimunaasut kingullermik. Kiatinni paarlaakkatta naloreerpugut. Nuann. Uanga kannguiak aappaluttuinnaallunga kisima uterniarama. Busseqataasussaagaluarama kisianni pillagaavunga nammineq utissusunga cykelimik. Aa, pissinnikuunnginnama. Grillimiaasut nerilertugut nalunnikooriaratta uanga imminut akilerlunga takkugit slåssaasissarput. Astronauter, astronaut, hende. Aa, vingummertali. Ussissavarput. Aa. Assaa ingasaak. Assut. Mamarujussuaq. Nå, nerisussat takkutiliuk. Tukkakujuppunga, nerisussat takkukkamik. Franskit, ristit, neriarluta Odensemi angerlassuugut. Nuannisarujussuarpugut. Niuk aaqqimmipput. Tassa apuuteqqaarama pisussinnaanani. Uanga peqqukatal. Anden klasserlunga taama sanneqqatigaama aatsaat taama sanneqqatigeqqippunga. Kakkaammi anden klassimi sugavit? Anden klassimi Nuummi arpakkama. Taava Ilium arpaffimmi. Taava uanga kukkullugu anginerit malittoorakkit mittarfimmut. Uffa mikinerit utimut qangali aallarujussuareersoq. Mittarfiliarlugu anaanaga ernumariililluni uanga ungasittarama arpariga. Aa. Apuussama. Taava mikitigalugu sanneqqalaartorlugu. Qaninequ. Aamma massakkut taama. Ajunngilaq, aallarsaleruit takuliuk. Aallarpunga. Immaqa 1 time cykelissaanga utimut 20 kilometer. Uagut busseriartorput. Immaqa 6 kilometeriinnanngorpoq. Qasunaaq, assaa ajoq, ippassaq pissiinnarsimananga. Kisianni uani kusanaq. Busstoppimi pujortarpoq pauserujuuvunga, assaa qasunaaq. Sunaaffa aatsaat 7 kilometeriinnanngorpoq. Apuuteqaagut tamatta. Qasugut. Qujanarujussuaq isiginnaarassi, arpattoqaqqissanngilaq. Imaassinnaavoq arpattoqaqqit kisianni nalunerpoq suli. Qujanarujussuaq hunnorujut qaa suli. Ila, nuann. Qujan. Ja. Bye. Bye bye. Tulliani takuss. Takuliuk. Una.